Udah, udah, udah. Udah, udah. Udah ini. Udah. Bikin doa, bikin doa. Mari kita satukan hati kita, kita berdoa. Martangiang ma hita. Makanan ini, biar makanan ini diberkati Tuhan. Amin. Kami naikkan syukur kami kepada-Mu. Acara kami pada malam ini masih berlanjut. Tapi sebelum kami berlanjut, kiranya Engkau tetap hadir di tengah-tengah kami. Bahkan makanan sudah tersedia di hadapan kami. Sebelum kami cicipi, kiranya Tuhan kuduskan supaya menjadi kesehatan, kekuatan bagi kami, bahkan untuk menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Berkati keluarga di tempat ini yang telah menyiapkan makanan ini. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami menyambut makanan ini. Amin. Amin. Iba BPH umum ma sirana i. Kamu sirana i. Mauliate ma, molo tung pe songon i ate. Sirapot taon. Sian leng na tu pamak. Nga adong i ma tarpangajo. Apa penasihat? Barang ma hamu roa, penasihat i. Lagi dia emang. So tung kurang sehat anu penasihat i da. So tung kurang sehat. Sampai perjalanan itu tenang dulu ya. Siapa yang injak? Siapa? Iya, kakak-kakak itu diinjak. Awas, kakak, ya. Cumi nanti kalian ya. Karungin kamu. Iya. Udah kayaknya. Udah. Bendahara ulang tahun allang ma tu da. Allang hamu tutu amang Manjuntak. Allang ma dang racun ni. Racun ni. Nang gabe allang ni. Oke, beda, dang racun ni. Dang, aman dong, ai tangiangkon amang pandita. Steril dong. Steril do amang, na steril. Unang makanan do, malah lang martangiang ko. Iya, oke, amang. Oh, ya udah, diam, diam. Apa lagi, sekali lagi? Anak bori dia, udah anak bori dia. Nana. Satu dapur. Dang tisu. Nana, Mak. Tisu kan? Iya, bro. Satu ini beda, beda. Yo, yo. Baru mulai dong, mau. Peganglah, ambil sendiri. Dia, dia, dia. Bambu. Bambu, tambunan. Bambu. Bambu, ya. Bambu ni. bendahara bona taon i da. Dei. Lemes ate. Lemes. Tolu cokir. Amang pendeta, nambah lah. Nambah. Maksudnya langsung ke pusat ini tersampai. Hah? Dengar apa tong? Satu jam saya dong. Iya, lo. Nga sahat na mangula ni tonga tolu, nga sahat. Ni tonga opat? Mangan dini hari na to. Main ni to. Ai main roket. Aku main roket. Ya, sama roket, pangalangan. Iya, oke. Main roket pun, Bapak. Emang denggan di bawah sana, ya, banget di. Langsung ganti piring malah. Nih, ganti piring. Lengkap dua ya. Masai. Nunggu ini orang kok. Aduh, bendahara bona taon on. Masih nambah. Allah merahami 100 ni. Pasang mie ayam na ya, ini kerja ni. Ini ada. Di sini dibuat taruh. Ai, dohona saus neto, saus ahai marai. Ai, dohona ni mama. Ni ujungku do isi. Martangiang dohona mangalangi, daong ni ma, pantas. Sono saus ya. Botik, botik na masak dia ni. Iya, naon aja kajak di botik ni. Baik. Jago, galu. Iya, si buah ni. Dia mau laho au tu parmisok di Medan, dari kota bumi. Buah ni, buah. Bikin kuahnya tiga balik di Medan. Udah naik kan namanya. Oh, mas naik. Anak mulut kuah ni minyak ya. Kalau kuah ni memang parung, memang ketemu. Iya, Pak. Tapi kalau harganya, Mak, paupa. Tolu porsi. Saporsi tolu, dua na. Oh. Sarupa do harga ni si. Sarupa. Sama harga tong itu besok, gitu, Pak. Jadi tolu ma, opat, opat ma bayaranmu. Saporsi dua ni tolu, dua na. Ada tetap hitung saporsi gitu. Berapa makanan mami, Nak? Tunggu HP ini mu. Molo saporsi dua na. Oh, iya, iya. Tolu mina, berapa bayarannya? Berapa ya? Iya. Motor nama itu, Pak. Ini orangnya nih. Kena air HP-nya, Nak. Udah pada duduk, pada duduk. Kita nggak pakai sapu. Sapu HP gadang dia. Lagi angka umpasa ni parisapon di Tortura Tarsura. Ah, oh, iya. Abraham, anak si saya.